Allinchamusqa chunkupichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, walejchu manachu, no walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España llaqtamantapacha parlarimusaykichis, noqaypa sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa, hatun takiy runa Mexicomanta Joan Sebastian nisqata. Imarayku pay wicharichimun huk mosoq video kanalninman, chayta qhawarinanchis tiyan. Chantapis ñawripusaykichis kay biografian kay tarini kay raphi google.com nisqapi uchikitan ñawripusaykichis imarayku yuyarinapaq ñawpaqtaña ñawripurqaykichis huk hatun yachayta nisunman. Kunan parlarisaq kastilla qallupi runamasinchis. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al gran cantante Joan Sebastián, porque él ha vuelto a subir un nuevo vídeo a su canal. En sí, varios vídeos ha subido. Lo que pasa es que estoy intercalando, no puedo sacar todos los días el mismo artista. Entonces voy a ir intercalando todos sus vídeos así para ir disfrutando también de sus canciones. También voy a leerles un poquito de su biografía para que se acuerden quién es él, porque ya anteriormente he leído una biografía extensa. Ahora vamos a leer solamente lo más importante y luego ya nos vamos al vídeo. Aquí dice: Joan Sebastián José Manuel Figueroa Figueroa, conocido como Joan Sebastián o por el apodo El Rey del Jaripeo, fue cantante y compositor mexicano. A lo largo de su carrera musical fue acreedor de 5 premios Grammy y 7 premios Grammy Latinos, convirtiéndolo hasta el 2015 en el mexicano con más premios de ese tipo, ¿no? Nacido el 8 de abril y fallecimiento el 3 de julio del 2005. Ahora vamos a irnos al vídeo, pero aquellas personas que han conocido en persona o han ido a sus conciertos o saben más de él, pueden comentar en la caja de comentarios y así enterarnos un poquito más de él. Qankunapis llaqtamas riqsinkichis chay qillqarimuychis, mana riqsinkichis kunaya riqsirpankichis, y qhawarikusun, uyarikusun takiyta, chayman hina yachankichisña rimarimusun, ¿eh? Kunan qhawarina videota. Bueno, el título del video es Niña Hechicera, lyric video oficial. Niña Hechicera en quechua sería la Imillita, eso es lo que vamos a escuchar. También he buscado por si había en algún concierto que haya cantado esta canción, no he encontrado. ¿Por qué? Porque normalmente la gente les gusta ver, ¿no? Pero yo creo que por eso... Yo creo que alguien que es parte de su familia, el que está manejando su canal de Joan Sebastián, va subiendo, perdón, sus canciones que no se ve en ningún vídeo, solamente tiene maquetas de su música y va subiendo para que sigamos escuchando y también disfrutando de su buena música, de Joan Sebastián. Qankunapis llaqtamasis uyarisankichis noqa mask'arini huk videota qhawarikunanchispaq, mana tarinichu. Chantapis imaynatachus kaypichus kanalnin apaykachasan chay wicharichimusan kay takisninta riqsinanchispaq uyarikunanchispaq imaraykuchus pay sumaq takimuq, chayta kunan uyarikusun chayman hinataq noqa imatachus t'ukusaq kay sunquypi sientekusaq chayta nimusaykichis, qankunapis kikin nimunkichisman qillqarimuychis chay caja comentarios chayman hina noqa ñawriytawan qillqamuñasaykichista. Gente, como siempre, ustedes también lo que sientan, entiendan, pueden comentar en la caja de comentarios. Ahora sí, empecemos. Niña Hechicera, Joan Sebastián. A los que se pregunten y a los que te pregunten si aún tengo leña para tu hoguera, cuéntales un poquito, no digas todo, niña hechicera. Diles que eres la cuerda que hace bailar mi tronco. Y hoy te pido me perdones si emocionado el silencio rompo. Nada mejor que el compás de tu cadera, ni más bello que tus valles y tus volcanes, niña hechicera. Nada Normalmente la canción de Joan Sebastián pues canta de vivencias, ¿no? De parejas, de cómo era antes la forma de expresar. Si se dan cuenta ahora mismo es como si fuera con doble sentido, pero al mismo tiempo hay que entenderlo el fondo del tema, ¿no? Porque hoy en día es muy directo las canciones, ya hasta se exagera en la forma de expresar, pero antes ese romanticismo de los cantantes era muy diferente, cosa que a las mujeres pues nos gusta, hay que aceptar, porque la forma de expresar era muy diferente. Como en esta canción dice, cuenta, pero no cuentes todo, que se queden con la interrogación. Hoy normalmente todas las mujeres cuentan hasta lo que no se han hecho, también los hombres, hasta lo que no han visto o lo que no han hecho ya cuentan por demás. Y luego vienen las confusiones o entre si me ha dicho, no me ha dicho, esto me ha contado, no me ha contado y se empieza el lío, ¿no? Después dice si tengo suficiente leña para tu hoguera, es como decir si tiene suficiente amor esa casa, ese hogar, ¿no? Si realmente eso es lo que siente la mujer. Pero también dice me gusta el vaivén y todo el cuerpo, cómo se mueve, pero la expresión que le pone es muy bello. No es como hoy en día mueve, ya me entienden a lo que voy, pero eso es lo que yo rescato de Joan Sebastián, su manera de expresar, de transmitir con esa delicadeza, y eso es que las mujeres nos derrite, seremos sinceros, a todos yo creo que nos gusta tanto a hombres y mujeres, pero más a las mujeres la forma de expresar de Joan Sebastián. Y es por eso que hasta hoy en día se va escuchando sus canciones. Quizás más adelante también van a seguir escuchándose, depende de nosotros, de seguir inculcando quizás un poco pues, las canciones buenas de hace años. Hoy en día ya, como les digo, lamentablemente estas canciones yo creo que no tendría mucho futuro, digo, porque hoy en día es todo más, ¿cómo les puedo decir? Sexualizado, ¿no? Y eso vende más. Cuanto más, mejor dicho, cuanto más tonterías tiene la música, es cuanto más se va haciendo viral. Ya no hay sentido siquiera en la canción, 3 palabras, lo mismo, pero si se dan cuenta de estas canciones, pues tiene sentido y tiene, ¡guau!, mucha cosa, mucha historia, se puede decir. Eso es lo que a mí me gusta de Joan Sebastián. Noqa nini llaqtamasis kay takiy runa imaynatachus takimun wajina manaña kay p'unchaypi hinachu, imarayku pay nin qan warmiyki kaqtin ama tukuy imata ruwanchis chayta tukuy runaman nimunaykichu tiyan, uchikitallata nimuy mana tukuytaqa nin, imarayku ichapis tukuy cuentankiman chayri ichapis ma ruwasqaykitawan nimunkiman. Chay wakin runas mas sumaqtachu hap'ikunku, ñapis parlanku waj runasman, waj runas, chayman hina uj ch'ampa ruwakunku munakuyninwan, chayrayku chayta nimun. Chantapis uj warmi uj qhari munakun chay iskaynillanku yachananku tiyan imatachus ruwanku mana ruwanku chayta, ma tukuypaqchu, ma tukuywanchu tiyanku, uj iskaynillanku tiyakunku, chayraykus pay chayta nin. Chantapis nin kay llant'a kanchu askha wasipaq ninman hina, chay nimunan imaynachus wasinchis munakuywan askhachu manachu nin, chay chantapis nin imaynatachus kay cuerpoyki kuyuchikunku caderasniykita jaqay laduman kay laduman chay noqaman gustawan nin pay. Ari, pero chay takimusqan wajina ma kunan p'unchay hinapichu wakinkuna sonceras takimunku takiypi chayta astawan uyarikun, ma kay hina takiy uyarikunchu, imarayku runas astawanña chayllapi piensanku, mana t'ukunku niman, chayllapi t'ukunku, imaynatachus sikisninku kuyumunku warmis, imaynatachus tukuy ima rikuchimunku, chay astawan gustan. Kay takiykunas ma uyarinkuchu. Ichapis nini noqanchis chay hina uyarispa tukuy laya llaqtasman chaychisunman, chayman hina ichapis runamasinchis wawaspis kay sipas warmispis uyaritawan t'ukurinkuman ninkuman kay hina k'achitu kay takiy. Imarayku kay hina takiy takisunmanchu ninkuman. Chayraykus noqa nini noqanchis wawasninchista sumajta uyarichinanchis kay takiykunasta yachanankupaj. Imarayku waj hinata munakuy khuyakuy ñawpaj kaj, kunan waj hina, manaña ñawpaj hinachu, ni respetopis kanchu kunan kay kawsaypiqa, kunan kay kawsay tukuy imapis uj munan, ujtaj ma munanchu, ñapis saqerakunkuña, ñapis t'akanakakunkuña, sawarakuytawan uj iskay killa tiyarakunku, t'akanakunku, ma hinachu, ñawpa waj hina kaj. Noqa chayta t'ukurini kay takiy uyarispa, qankuna imatachus t'ukurimunkichis nimunkichisman kunan qhawarinallapuña. A los que se pregunten y a los que te pregunten cómo le hiciste, qué brujería. Déjalos ver tus ojos que vean tu alma, amada mía. Yo dejaré se asomen al gran amor que por ti yo siento y te pido me perdones si enamorado al mundo le cuento. Nada mejor que el compás de tu cadera, ni más bello que tus valles y tus volcanes, niña hechicera. Nada mejor que el vaivén de nuestros cuerpos, y no hay que decirles todo, no sea que caigan de envidia muertos. No, no hay que contarles todo, no sea que caigan de envidia muertos. A los que se pregunten. ¡Oh, qué hermosa canción, la verdad! Es como hacer, ¿cómo les puedo decir? Hacer el amor con esta canción, porque todo lo que ha dicho es eso. Es como decir un éxtasis para el oído, también para los sentimientos. Todo lo que ha cantado es, guau, es lo que pasa en una pareja, ¿no? Pero con una, ¿cómo les puedo decir? Con una diplomacia, no con una vulgaridad que normalmente se oye en algunas canciones. Eso es, guau, eso es un lujo escuchar sus canciones de Joan Sebastián, así también como de otros artistas que hemos ido escuchando, de José José, Camilo Sexto, también Vicente Fernández. No hemos traído, muy, quizás alguien pida Vicente Fernández. También hay Los Broncos, Los Ángeles Azules. Hay tantos grupos musicales de México como también de otros países, no solamente México, que tienen canciones maravillosas que tendríamos que empezar a volver a escuchar para que la gente se dé cuenta de que hay buena música también en algunos países y así pues disfrutar, ¿no? Y aprender la forma de ser romántico a la hora de amar, eso es algo que se valora, ¿no? Ahora ya no es así, ahora es chiqui, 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 todo texto. Pero bueno, espero que les haya gustado todo lo que es esta canción. Como siempre, yo voy a dejar el link oficial de Joan Sebastián para que ustedes vayan, se suscriban, comenten, compartan, den like y así seguiremos apoyando ese canal para que suban subiendo así sus canciones que quizás no hemos escuchado a lo largo de nuestra vida, ¿no? Eso es lo importante. Yo al menos disfruto mucho de este tipo de canciones. Llaqtaman qankuna uyarisawankichis imaynatachus nini kay taki iskay runa puñukuytawan imaynatachus munakunku hinata takimun, tukuy ruwasqankuta chayta takin. Chantapis kay ñawi, kay ningri niman kusisqa kasan imarayku chay chika k'acha takiyta uyarin. Chayman hinataq noqa nini imarayku mana noqanchis kay takiyta uyarichisunchu wawasninchista yachanankupaq imaynachus paykuna munakunankupaq warmisninkuta, qharisninkuta, Chanta sawarakuytawan sumaj ñawpajman rinankupaj. Chay cosa pacha chantapis nini kay takiy runasqa ñawpajta waj jinata takirej kanku imaynatachus uyarinchis kay canalpi kashan José José, Camilo Sexto, chanta wakin Vicente Fernández, Broncos, Ángeles Azules, chay chhika takiy runas kanku Mexicomanta, chantapis ma Mexicollamantachu kay jatun pachapi tiyan tukuy laya suyuspi kay jina takiy runas anchata munakuyninwan takimunku. Chayta niykichisman, qankuna rejsinaykichispaj, qankunapis llajtaykichisman mañamunkichisman takiy runas apamunanchispaj, kay uyarikunanchispaj, chayman jina astawan ñawpajman sumaj takiywan risunman. Chay cosa pacha, qankuna ima t'ukunkichis, noqa jinachu t'ukunkichis, manachu, ama ch'in kaychischu, parlarimuychis, ch'insina kashankichis. Chantapis nini jinallatataj saqerisaj kay link kay canal Joan Sebastianmanta qankuna rinaykichispaj, suscribikamunaykichispaj, dar like, qhelqarimunaykichis, chaskita jina apachiychis tukuy redes sociales niykichisman, karuwajllaniykichiswan, chaywan yanapasun. Imarayku jina wichachimonqa astawan takiykunas pichus chay canalnin apaykachasan. Imarayku kay takiykunas ichapis mana videos kanchu, chayraykus wicharichimusan qhawarikunanchispaj, uyarikunanchispaj, chayman jina kusisqas kasunchis. Kunan kay kamalla kachun runamasis, ama qonqaychischu mañamuyta ima takiy runatachus qhawarikuy munankichis, chayman jina noqa apamusaj. Gente, tampoco no se olviden pedir las canciones de sus artistas preferidos para seguir apoyando. Es muy importante también decirle que hay artistas que están empezando, que necesitan apoyo. Pidan, yo no tengo problema de traer a todos los artistas que ustedes pidan. Simplemente pues que iremos subiendo poco a poco, eso sí, porque es una manera de apoyar, porque si nosotros no apoyamos, pues ¿quién va a apoyar? Porque normalmente, y seré sincera, algunas personas que hacen igual que yo reacciones, solamente reaccionan a aquellas personas que no tienen derechos de autor. Cuando tienen derechos de autor no quieren reaccionar porque todo lo que los views que van a hacer en su canal no les monetizan. Lamentablemente, y yo no estoy monetizando todavía, me gustaría para hacer mi segundo proyecto, pero no lo hacen. Es por eso. Pero yo no tengo ese problema porque el principal, el, ¿cómo les puedo decir? La idea principal de este canal es eso, apoyar a los artistas. Y yo quiero crecer con los artistas, ya anteriormente les he dicho, y eso es lo que pienso hacer. Espero que ustedes me ayuden. Bueno, ahora sí, les dejo descansar, que yo también. Bueno, hasta aquí, gente, hasta otro vídeo.